Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Арыпхьара анхагӏвчва рсоциал статуси ръачӏвагӏадырри йалырхӏара. Хӏызту асквш Путин Владимир йунашвала апедагогкви абжьагӏвчви рысквшта йщаквдыргылтӏ. Абаза уысагӏв, апрозагӏв, ажурналист Швзыкӏьа Шахӏымби сынчӏва март 13 сквш 95 йхъацӏуашын. Абаза муниципал район апны март 1 агвыргъьахъв йапылуата концерт акӏвдыршатӏ. Ашвахьа Россия Федерация Правительства Председатель йтарагылагӏв Новак Александр алачӏвара апны Лахь Кавказ апны атуризм штшауацӏнахуа дгӏаквчважватӏ. Авице-премьер йшихӏвазла, йцӏыхъвахауа ахысквша руацӏа Лахь Кавказ ащхъатагӏвзыртаква тшпызщарныс йгӏайуа рпхьадзара хынла йалахӏатӏ. Главной точкой притяжения горнолыжного отдыха, безусловно, является курорт Архыз. Это популярный и быстро развивающийся горнолыжный курорт, который в год принимает уже более 700 тысяч туристов. Государственной корпорацией «Кавказ РФ» на курорте Архыз создано более 27 километров трасс, оборудованных возможностью системы искусственного снегообразования, восемь современных канатных дорог, а также вся необходимая инфраструктура. Правительство вывело курорт Архыз на операционную рентабельность вот в течение последних двух лет. Это позволило сформировать условия для привлечения стратегического инвестора. В рамках исполнения поручений президента правительством были проработаны различные варианты привлечения стратегического инвестора. В итоге был выбран наиболее оптимальный вариант продажи с инвестиционными обязательствами по развитию инфраструктуры курорта. Этот подход позволяет не только в полном объеме вернуть вложенные государством средства, но и реинвестировать их в развитие других прорывных проектов Северо-Кавказского федерального округа, а также обеспечить активное развитие курорта уже без привлечения средств федерального бюджета за счет частных инвестиций. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏадырбауата йайситӏ хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Абаза район Псыжв кыт йау Хуна Магомед йазалху операция йапхъахъауа амшква уалагата ВДВ дивизия десант-штурмовой полк далата, акъральыгӏва шварагӏварадара хчарала йазалху ахачвква рырхъйара апны хъацӏара гӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Магомед ахвырта хӏалъаква йадзатӏ, агоспиталь апны йызгӏвадара щаквйыргылхитӏ. Хуна Магомедгьи СВО йалата акъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏрыладухитӏ. Дасузлагьи йнархъата рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабгайызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Ачкӏвынчва швабыжта йрызпшитӏ ауат йырчпауа ауыс шцӏабыргу йазхъазцӏауа анчвагьи. Хӏабадучва рпны угӏалагата зымгӏвагьи йыззабакӏуаз абзира, азцӏабырг ракӏвын. Саргьи йхъасцӏитӏ хӏсабичва руыс райшата йакӏвдыршата, йхӏызгӏацапахныс йабгайызгӏвадата. Хӏаргьи йатахъыпӏ йазхъахӏцӏаныс ауи, тшхӏрыбагъьарныс, йанакӏвызлакӏгьи хӏсабичва йрызхъахӏцӏаныс, йщтӏыхӏхныс. Зымгӏвадзу ачкӏвынчва зымгӏвагьи ауаъа йаъу, йа Аллахӏ згӏвадара гӏарыта, нцӏра гӏарыта, ртынчваква йа Аллахӏ йабгайызгӏвадата йрызгӏагх. Ари алъахан 14-15 сквша йырту асабиква диспансеризация ззырхӏвауа йгӏауацӏанакӏуа архъвыхраква йырхъыситӏ. Абаза район поликлиника апны ауи ауыс шакӏвшауа хӏсюжет апны швапшы. Псыжв кыт йтагылу Абаза район аполиклиника апны 14-15 сквша зныбжьу асабиква диспансеризация йахъыситӏ. Зпхьадзара 120 йайхӏву асабиква рыуа ащардагӏв архъвыхраква рчпарныс йахадзахьатӏ. Закъыль-балигъ йнамдзаз асабиква адуней йангӏаквлыз амыз йакӏвхта диспансеризация йахъыслитӏ. Ауаса 14-15 сквша йырту йатаркӏвах агӏапын агӏан архъвыхраква йатархъысхитӏ. Ауи ззыхӏчпауа асабиква ари авозраст бзита хӏырхьпшыта йыцӏхӏщтхра атахъыпӏ. Азджьакӏ девятый класс йгӏалгитӏта йцӏалуаштӏ щта. Азджьакӏгьи военкомат учет йдыргылитӏ. Военкомат йдыргылра ахъазла асаби згӏвадара рзахвара атахъыпӏ, йхьпшра атахъыпӏ, йыхьуа угӏвра атахъыпӏ, йкарточка дадгалра атахъыпӏ. Уадыргӏвана высшее учебное заведение или среднее учебное заведение йцаквауа ауатгьи рзгӏвадараква рдыруата йхӏазырта йцара атахъыпӏ. Рсправкаквагьи хӏрыхӏазыритӏ. Ргруппа здоровья выделять хӏчпитӏ, рфизкультурная группа определять хӏчпитӏ, асаби дадгалата дшцуш апшта. Асабиква диспансеризация ансисквша йхӏчпитӏ. А подростковый возраст йатаркӏвахьгьи кӏьыдата хӏатарпшхитӏ. Ансисквша хӏырпшитӏ, рзгӏвадара кӏара тшапсахызтын хӏапшитӏ, компенсация кӏара чпара атахъызтын, лечить чпара атахъызтын хӏырхьпшитӏ. Адиспансеризация йапщылу ауысква ракӏвымкӏва поликлиника анхагӏвчва дукӏ мцӏуата полиомиелит згӏва йапшӏагылу апрививка йапхъахауа тур алдыргатӏ. Хӏызланхауа календарь прививок. Абар календарь прививок йырпсахтӏ, 21 год йырпсахын, ауыла хӏынхитӏ акалендарь. Ацӏайква прививка хӏчпитӏ. Ацӏай драуын роддом йалагита, ацӏыхъван хӏа хӏпны дгӏайта хӏйалахӏцӏитӏ ацӏай. Ашкол данцарагьи агӏвычӏвгӏвыс ддуханцӏгьи апрививка йымазлара атахъыпӏ. Азгӏваква шӏазрысуа ауи акӏвпӏ. Прививкаква йхӏчпаквауа, грипп рхӏвитӏ, агрипп йылайцӏаргьи чмазагӏвхуштӏ, нумерата йхъысуаштӏ. Анхьанта апрививкаква йхӏчпаквауа ацӏай дгьрычмазагӏвым. Абар акӏвпӏ хӏызланхауа. Йцӏыхъвахауа 10 сквша руацӏала хӏкъраль апны полиомиелит згӏва тшауацӏнамхуата акӏвын йшырпхьадзуз, ауи збзираз йаназаману йырчпуз апрививкаква ракӏвпӏ. Ауаса йцӏыхъвахауа сквшква Лагъь Кавказ федерал округ апны полиомиелит йазаргвану вирус шаъу гӏадырнахватӏ. Ауи аэпидемия ащазрыбаргуаш гӏаншарата йырпхьадзитӏ. Ауи ахӏатырла азгӏвадарахчара анхагӏвчва хымызкӏ йырту рпны йгӏашӏарышвта 10 сквша зныбжьудз асабиква апрививка рыдыргалырныс йщаквдыргылтӏ. Полиомиелит тур дополнительно хӏва йапхьитӏ. Ауи ацӏай йкалендарь йаквнагауа йаничпара амщтахь йгӏаларцӏитӏ ауи, йара сквшгьи гьакӏвым йанхӏчпаз, ауи апхъала сквшквагьи хӏчпатӏ. Ну, ауи апхъала сквшква рыцӏа бзи йырчпатӏ уже ацкӏыс. Уже апхъаха йатахъухӏщтыз, ну, йшхӏчпаз тӏакӏв йшхӏтахъыз апш йгьамуытӏ. Вопрос кӏара рымазтын, ну, йазцӏгӏаныс, ауи ацкӏысгьи аврачква уырцӏгӏарыквын, аспециалистква, педиатр алдзхъагыларквын йралхӏвуаштӏ йзатахъу, йатахъым. Хӏкыт ацӏайква зымгӏва гьхӏчпум. Йаъапӏ цӏай медотвод зму. Ауи обязательно обследоваться йчпитӏ, специалистква рпны йцитӏ, ауи амщтахь акӏвпӏ йанхӏчпауа. Ацӏай дызгӏвадазтын, чмазагӏвымкӏва дгӏайызтын, обязательно врач дипшитӏ, ауи амщтахь акӏвпӏ йанхӏчпауа прививка. Апрививка мурадта йаму асаби азгӏва дшзапшӏагылуаш апшта йызгӏвадара рыбагъьара акӏвпӏ. Тренировать учпитӏ иммунная система. Асаби рыцӏа дшбагъьахуш апшта, иммунитет рыцӏа йшбагъьахуш, рыцӏа азгӏва йшапшӏагылуаш. Ауи авакцина йара апхъагьи йхӏыман, апхъагьи йхӏчпун, йачвырхӏатӏ, живая вакцина рхӏван йачвырхӏан, айхӏарагӏв йгьрымчпатӏ. Ауи всегдагьи хӏчпун, йгьшӏыцым. Рызгӏвадара йахъвуштӏ, мамкӏва йгьазарархушым. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика йасасын Апсны къральыгӏва университет йгӏатыцӏыз аделегация. Ашвахьа ауат Къарапагва кыт апхьарта апны Апсны Республика йапхъахауа Президент Ардзынба Владислав йхъмашлара йазынархаз анйара йалан. Хӏызту асквш Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашвала апедагогкви абжьагӏвчви йрысквшта йщаквдыргылтӏ. Мыхц Керим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвчкӏвын апхьарта Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашва уахьчӏва хӏзаман апны арыпхьагӏв йынхара магӏан ду шаму шгӏалнакӏгӏауа, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара, ръачӏвагӏадырра йалархӏара, рсоциал хвыщтӏыхра хачӏвхъадата апахь йшаргылуа гӏаргвынгӏвитӏ. Уахьчӏва ажвлара апны арыпхьагӏвчва рыхвщтӏыхра шатахъу ари аъачӏвагӏала сквш щарда йынхауа апедагогква швабыж бзита йахӏгӏвазапӏ. Йгӏауахвырквын арыпхьагӏв хвду йымазлара атахъыпӏ. Уже хӏызту азаман апны арыпхьагӏв йыхв мачӏкӏ йнакъвызшва йызбитӏ. Ауи ахӏатырла Путин арыпхьагӏв йыхв щтӏихныс ахъазла йгӏацӏищтыз ауказква рыцӏа йсгвапхитӏ, йауа ухӏварыквын, арыпхьагӏв хвы йымамызтын, ажвлара апны закӏгьи йгьпӏатӏауашым. Йауа ухӏварыквын, йапхъахауата адырраква йрыхӏтуа акӏвымкӏвагьи, арыпхьагӏв хвы ду йымапӏ асаби йбжьара апны. Бзирата йылахӏцӏауа ажвлара апны йазигарквын, ажвларагьи йкъагӏуашта йшазызбауа. Арыпхьагӏвчва ръачӏвагӏадырра анадзара гӏадырбауа апхьара сахӏатква, анкъвакъвраква джьащахъвата йакӏвшара, арыпхьара нхагӏвчва рсоциал статуси ръачӏвагӏадырри йалархӏара, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара нхара хвы аквцӏара, аинновация педагогика гӏахъвыцракви анадзаракви рыквчважвара, йагъьу арыпхьагӏвчва рынхара швапха амдара. Арат зымгӏва апедагоги абжьагӏви рысквш йанархарапӏ. Сквш щарда ари ауыс йалу арыпхьагӏв гвымчӏва Быджь Фасягьи лапхьара сахӏатква джьащахъвакӏ рылалцӏауа, асабиква разыгӏальаматра гӏалыршӏыхауа дынхитӏ. Ужвы атехнологияква щардахатӏ. Презентацияква гӏахӏрысабапитӏ щардата. Интернет гӏарбараква швабыжта йщардапӏ, ауыгьи йангӏаурысабапра литература апны йгӏасахвпӏта урок рыцӏа йджьащахъвахитӏ. Арыпхьагӏв ъачӏвагӏа гӏалызхта асабиква гвыла-псыла йрыдынхалуа зымгӏвагьи йгӏаргвынгӏвитӏ йырчпауа ауыс йшмайрам, ауаса ажвлара ахъазла, хӏуачӏвымш ахъазла магӏын ду шаму. Хӏара хӏарыпхьагӏв бзидздза дыгӏбитӏ, дбзипӏ, бзира хӏылбжьитӏ, урыс бызшва йгьи литература хӏылрыпхьитӏ, бзидздза йыгӏбитӏ, йхӏгвапхитӏ. Хӏара хӏарыпхьагӏв слапшырныс стахъыпӏ йгьи сдухарквын арыпхьагӏвта сцарныс стахъыпӏ. Хуна Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Март 10 архивква рымш дыртлапӏитӏ. Архив фонд ауи йанакӏвызлакӏгьи йызлахӏауа турых, наука, социал, экономика, политика йгьи культура нархараквала ажвлара рбзазара йгӏарбагу архив швкӏа абаркӏырапӏ. 14 сквша зхъыцӏуа Абаза муниципал район архив фонд 30-ла йалапӏ. Магӏны зму швъипхьадза йгӏащаквхара, йхчахара акӏвапӏ архив анхара ззынарху. Ауагӏа рбзазара ахъатаква зымгӏва йрыдсылуата ари архив хъвшара ауыс бзиква йрыуапӏ Абаза район апныла зыхьыз, зуысквала, зынхаща пшдзала йзыргаз, йшвапху ауагӏаква йгӏарыквчважвауа ашвъаква разскрагьи. Датшата йухӏвушызтын, Абаза муниципал район анхара-бзазара, ауи агӏвычӏвгӏвыс бергьыльква йгӏарыквчважвауа, йырзынарху ахабарква швъала йрыбагъьата сквш щарда йшхчахуш апшта, ари архив хъвшара апны йаныргӏалпӏ магӏны зму швъакӏгьи йымдзуата йшхчахуш апшта. «Алашара» жвлара адкӏылара айчважвара клуб апны «Психология стресса» зхьзыз айчважвара акӏвлыршатӏ апсихолог Гәыгәыжь Аминат. Араъа йгӏайззаз аздзыргӏвчва агвакъвпраква азгӏвадара зарар шадымрадзушла ахъпшылра йшацӏазлуш амагӏны шдуу агьиква йрылачважватӏ, ачара тамам, аспорт, ахӏауа цкьа рсабапра гӏалыркӏгӏатӏ. Апсихолог анйара йалаз разцӏгӏараква джьауап рылттӏ, агӏващагӏра хъвыцраква лрытамамтӏ. Ари анйара сабап гӏалылкӏгӏатӏ айчважвара йалаз хӏтелерадиокомпания анхагӏвы Чочаева Лейлагьи. Начали мы с того, что она нам раздала тесты, тест Гамильтона. Там был список каких-то соматических симптомов, и мы там отмечали галочкой и в конце считали количество баллов. И в конце она сказала, что вот так вот стресс влияет на наше здоровье. Очень многие хронические болезни могут быть на фоне стресса. Она нам объяснила, как это все биологически проходит. Мы научились отличать хронический стресс от острого. Вот, любой острый стресс, он длится не более 2 недель. Если он длится больше, то это уже повод задуматься, что нужно поменять, какие меры принимать. И Она нам рассказала о том, что нужно проводить профилактику этого стресса. То есть, по сути, это тот образ жизни, который мы, скорее всего, недооцениваем. То есть это правильное питание, это активный образ жизни. Очень хорошо помогает быстрая ходьба, кстати. Начинает действовать примерно после часа, как ты начнёшь ходить. Очень важно ложиться спать вовремя, ну и рано вставать. Вообще должен быть распорядок дня. Это один из способов уменьшить стресс. Вообще стресс ещё уменьшают... Стресс можно уменьшить, упорядочив свою жизнь, добавив в неё больше контроля. То есть сделать его максимально предсказуемым, потому что это уменьшает тревожность. Вот. Я узнала много нового, я очень рада, что пошла туда. И я считаю, что «Алашара» делает очень большую работу, приглашая таких специалистов. Абаза уысагӏв, апрозагӏв, ажурналист Чвзыкӏьаша Хӏамби сынчӏва март 13 сквш 95 йхъацӏуашын. Шахӏамби уахьчӏвала дхӏалахымызтӏ хӏва ауи йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква хӏуагӏа йрылабзазитӏ. Акъальам згӏвза цӏабыргыта йгӏабзазаз Чвзыкӏьаша Хӏамби 1922-хауа сквш Гвымкыт дйытӏ, йсабихъа ауи тлахан алкӏгӏараква ахцӏарахатӏ. Абашта айсра ду йапщылаз агӏаншараква дхвыцта йылайцӏстӏ, йауа ухӏварыквын апхьарта дапхьаркӏвауата анамыцаква акыт йгӏаталтӏ. 1948-хауа сквш агӏан Черкесск апедагогика училище дыцӏалтӏ, йара ауи тлахан агӏан акъальам гӏащтӏихтӏ, йапхъахуз йсатырква агазет анапаква йгӏарыквшватӏ. Азаман цапхьадза Шахӏамби йыршӏыйара багъьахун, тшауацӏнахуан. Ауи йыршӏыйара хӏабаза литература анщаквгылуаз атлахан щаъата йазалкваз йрыуапӏ. Чвзыкӏьа Шахӏамби йыхьыз анырхӏвара са зынла дызлагӏасгвалашвахуа, ауи йгӏвыраквалагьи дгӏасгвалашвахитӏ, ажва гьалам. Ауи Шахӏам йтгӏачва акӏвызтынгьи, акъам йапсарти акӏвызтынгьи, ацӏыхъва йгӏацӏищтыз азкӏкӏра бзигвыха сайгвгъауата ауи швабыжта йазкӏкӏра бзипӏ ауи. Йаргьи уасаражвра ду алата йгӏанйыршатӏ ауат агӏвыраква. Щта ауи ауатлагьи дгӏасгвалашвахитӏ, ауаса зынла са дызлагӏасгвалашвахуа Чвзыкӏьа Шахӏамби ажьира абжьыла акӏвпӏ ауи са зынла дызлагӏасгвалашвахуа. Ауи йара джьащахъвапӏ ауаса йзаъу. Ауи зджьащахъву, ауи арса дамагъ хъадата, арса сара схъатала, арса схъвыцраквала ауи йыршӏыйара арса дамагъата ауи заквсцӏауа ажьира, ажьира абжьы. Ауи йара дгӏазлыцӏыз ауагӏа бзиква, йздыруам, ауат йырхуз, арса уыс хъадата йдырхъйуз ауи апщылу акӏвпӏ. Йаухӏварыквын, Гвым рпны Чвзыкӏьа Кайдар дзымдыруа, йара уыжвгӏандзара ахвыцква рпны угӏалагата ададуква рпныдза ауи дзымдыруа гӏвычӏвгӏвыс дгьтамзапӏ. Йара Гвым йгьахъазым, ауи йыхьыз хъарата йгун, дджьиъазан зджьара йгӏанымхауата Чвзыкӏьа Кайдар. Чвзыкӏьа Шахӏамби сквш щарда «Абазашта» газет дынхатӏ. Ауи йгӏвыраква апхьагӏвчва ргвы йнадзауата, йанакӏвызлакӏгьи йрымаджьащахъвата йапхьун. Йыцынхаквузгьи йгӏалыркӏгӏун Шахӏамби абзазара, ауагӏа бзидздзата йшидыруаз. Йыршӏыйара акъару ангӏалалхра ауи йдырраква йджьащахъву газет гӏвырахун, гӏахӏвахрахун, уысахун. Чвзыкӏьа Шахӏамби йажва щарда йнадзитӏ ауи ацӏолара, йгӏвыраква, сидрума, гвыбзыгъарата йрылу ауат щардапӏ. Ауат ужвыгьи хӏрызхъвыцхьата, сидрума, йалхӏыргахьата цӏыхъвадза ауаса хӏгьаъам уахьчӏвала. Ужвыгьи хӏрыпхьапхьадза хӏыззхъвыцуаш гӏаншитӏ. Ауаса йанаъазара ауи йыршӏыйара уахьчӏвагьи йхӏыцбзазитӏ, Чвзыкӏьа Шахӏамби йыршӏыйара. Йауухӏварыквын, ауи йгӏвыраква хӏдырхъвыцитӏ. Ауи йгӏвыраква хӏандырхъвыцуазара ауат абзазара йаквшвауата йгӏанйыршатӏ. Чвзыкӏьа Шахӏамби йажваквала йгӏандыршаз ауарадква анырхӏвуз швабыж йгвапан. Абар ауат йрыуу закӏы. Гвым-гвым адзыгӏв лахврышласы, Гвым скыт хъата йалу спсы, сымадзаква здыруа акыт ахӏа, зща хӏальальу абаза уагӏа. Бызшва хӏльальу абаза уагӏа. Чвызкӏьа Шахӏамби дшабгу йуагӏа дрызхътӏын. Ауат бзибарата йрызйыму йцӏайымкӏуа даквчважвун. Ауи абзибара йгӏвыраква щатата йырзалуан. Уахьчӏвагьи йгӏахӏылайшаз ауи абзибара хацква йсатырквала йхӏылахӏхӏвитӏ. Ауи йыршӏыйара хӏабаза литература апны гыларта ду азалхпӏ. Са ауи датшагьи араса бзиракӏ гӏайылскӏгӏуштӏ, зны ауаса йгӏасайхӏвтӏ ауи, Хӏаджьисмел, йхӏватӏ, са агъачва гьсымам, йхӏватӏ, ари абзазара апны. Зымгӏвагьи, сидрума, срангӏалитӏ, йхӏватӏ. Ажва гвауа ухӏварныс ацкӏыс гвнахӏ ду ари адуней йгьыквым, йхӏватӏ, ауи зны ауаса йгӏасайхӏвтӏ. Йари сари хӏадзхъачӏвата араса хӏанайчважвуз. Йара, йхӏватӏ, ажва гвауа агӏвычӏвгӏвыс йшӏа йгӏатыцӏра, йыбыз йгӏаквцӏра гьатахъым, йхӏватӏ. Абна ухъазыта уанылу асхъангьи, йхӏватӏ, заджвы йгьагӏвум хӏва ухъвыцта, йхӏватӏ, ажва гвауа ухӏвара гьатахъым. Йауа ауаса йзыъу ухӏварыквын, йхӏватӏ, уара ухъатала йугӏахитӏ щта, йхӏватӏ, ауат ажваква. Ауаса ухъа йанаквнаургауазара, йхӏватӏ, ажва гвауа ухӏвауата, йхӏватӏ, ауат ухъа йанаквнаургауазара, йхӏватӏ, уара, йхӏватӏ, сидрума, араса намхъаракӏ уылапӏ, йхӏватӏ. Ауи ахӏатырла йанакӏвызлакӏгьи ажва йухӏвауа уазхъвыцта йухӏвара атахъыпӏ, йхӏватӏ. Йаргьи Чвызкӏьа Шахӏамби йгӏвыраква рпны ауат ажваква дрызхъвыцуан ауи йанакӏвызлакӏгьи. Йшвун, йзун, йгӏайшвуз, йгӏайзуз акӏвмызтын ауат йгӏвыраква ажва рыламызшва акӏвпӏ са йшызбауа. Ауи акӏвпӏта ауат рыхв йанакӏвызлакӏгьи йдузлуштӏ абаза литература апны. Тимур Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ашвахьа Абаза район апны март 8 агвыргъьахъв йапылуата концерт акӏвдыршатӏ. Рыцӏа йауцӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Албыргӏан ркультура дзы апны март 8 гвыргъьахъв уагӏа щарда гӏвазнакӏытӏ. Агӏапын амш пшдзала абзыльхвагӏаква драйхӏвахӏвтӏ Абаза район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан. Ауи згӏвадара багъьа рымата рцриква ргватрала йыркӏвырша зларныс шырзитахъу гӏайхӏватӏ. Йапшым анархараква йрыдкӏылу абзыльхвагӏаква аразыра ашвъаква, арчвхъвагаква рнапӏыцӏайцӏатӏ. Рынхара хвы аквырцӏатӏ арыпхьара, азгӏвадарахчара, акультура, датшагьи анархараква йырпщылу ахӏвссаква. Зынхара гӏалыркӏгӏаз йрыуапӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания абаза редакция анхагӏвчвагьи. Аразыра швъаква зквнадыргаз йрыуапӏ аредакция аунашвачпагӏв Хәына Фатима, арежиссер Чкала Марина. Дарите женщинам цветы, дарите женщинам улыбки, дарите женщинам стихи, прощайте женщинам ошибки, дарите женщинам любовь, дарите женщинам удачу. Пусть заиграет в жилах кровь, и пусть они от счастья плачут. Абаза район адепутатква рыхьызла абзыльхвагӏаква рымшла драйхӏвахӏвтӏ Абаза район ахъада Архагъ Къвырман. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ уахьчӏвала ахӏвссаква абзазара анархараква зымгӏва рпны джьгарта тшшгӏадырбауа, йызлагауа ауыс ацӏыхъвадза йшырзынардзауа. Уахьчӏва Абаза район апны ахӏвссаква рымш йгӏаталуа агӏапын мш тлапӏала хӏрайхӏвахӏвныс ахъазла концерткӏ рзанхӏыргӏалтӏ. Хӏартистква уарад рзырхӏвуштӏ, ахъачваква йрайхӏвахӏвуаштӏ, ахӏвссаква йырзыхӏтахъпӏ згӏвадара багъьа рымата, тшыззынархалакӏгьи йгӏардахӏвата, йыздкӏылызлакӏгьи уыскӏгьи мират йырзырцауа, рынасып дута, рунагӏваквала йтынчта йбзазарныс. Агвыргъьахъв концертта йгӏадрайгваз асасчва швабыж йрымаджьащахъвата, рнашха гӏащтӏнахуата Абаза район аршӏыйагӏвчва гвыпква йадыргалыз аконцерт йапшытӏ. Ари агӏапын гвыргъьахъв пшдзала Абаза район апны абзыльхвагӏаква рымш дыртлапӏатӏ. Араъа йгӏадгылыз ахӏвссаква дасузлакӏгьи лахӏвара пшдзакӏ гӏарыланацӏатӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз Ахваша акъральыгӏва филармония апны Абаза къральыгӏва театр амхӏаджьырква рыщтала спектакль индустриально-технологическа колледж апхьагӏвчва йадырпшытӏ. Аспектакль абаза бызшвала йакӏвшатӏ, Щыбзыхъва Лариса аурышв атакӏрагьи дгӏапхьауа. Абазаква йдуу хӏтурых абгъьыцкӏ агӏаншараква апхьагӏвчва азыгӏальаматра ду азрымата гватшныта йапшуан. Ауыгьи уагӏахъакӏта хӏъацбзазауа апны азаджв-азаджв хвы йыквцӏара, уагӏахъакӏ агвла уагӏахъа ртурых рдырра, хвы аквцӏара амагӏны шду гӏанарцӏабыргитӏ. Абаза театр йгӏахъвмаруа рыргылчӏв джьащахъваква апшыгӏвчва щардата йаназырддара, азыгӏальаматра ду азрымата йанапшра, напӏасрала йаннардасра рахӏагьи къару гӏарнатитӏ, абзирахараква йрыздыргвышхвитӏ. Ауи апшта аргылчӏвква йауата ахъвыкӏла СВО йалу хӏычкӏвынчва рыхъазла Народный фронт цхърыгӏара азыгӏандыршуштӏ. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 16 градускдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 5 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метркӏ йнадзуштӏ.